Социал машнышка Юлина, где халимат флешмоб. إخاتر يحرلاتن أربولا نوختشور تراموا حليمت باقاش ليل يقرالين جيكرخوي إحك نوختشور يد إزداليج أنير داغستاني حو يوش بيسنش زودرش ناق وستالديش بقون شلالير خوش لاتسنش بيدريح أم دوقان يالي أوز ريسبوبليكير بليس خوش غوديش تنداس ترامف أيوب تسيرزير شنيوع إزحي خوشفو نوختشون كيغل خوشون كديرف رمزان غونيرستكسن تراموا حليمت تسيرزين شولتح نوختشور تلفزيوني خول ليرين ريبارتاج гетер цунглятсн. Ос репортажях тарамавас бохур шендерек дикду ца ат амбеш батшен эл. Бауншла ерхой цатьеш цунх. Цар белгалдук ша цейр едли тарамавас видео даязин хилер ша цели хардуйш. Сегодня 6 июня 2021 год. Я, Тарамова Халима Аюбовна, добровольно ушла из дома, спасаясь от регулярных побоев, угроз. И прошу не объявлять меня в федеральный розыск, не выдавать информацию о моем местонахождении, так как это создалось угрозу моей жизни. Марсок бутбулуш зорбан غيرس شيازدور تراموا يوها نوخشي جوريت غيرتن ال حلقتون غدي شخلج باونش لير كوچو انوخنا سيتلانس خارتبير اخام تون خيتريح جيمزوت يوها يدغور ترخلاتن خبر ليرين تعمو دار جينير از بغداد تراموا دين يو ال داحيتين تولتح ازيي عالشونز دين همدو التو شاسا غوتيو تون خير بالقولن بحندلش بوخشير باونش لير خو Марсок бет елхи толчуа Санкт-Петербургах акциялер Тарамова ларьеез алхиетч нех. Оцхен нахюлир социал машнышках, где халимат флешмоб. Тахалержден Инстаграме, Твиттере, Фейсбуке, ВКонтакте, бэнш пост шгучевла оцхэштегц. Оц флешмобан нохчичур реакция хилияц. Тарамован гергачара низмшларды органша ца комментарий очитин и акции бакуншларер хошде дахедаш.